YT-ni tangkako cha·janga. Indiken bia YT-o galchipenga. Sir Roktoksi. Tapu, aiao, hello abi silgipa da·osa nike, aiao kusi ong·a, maiko agana changpiljajok nate, nang·ni bimingko gamatna changje ka·dinge anga aro. Hello rimchaksoa jonggipa, nang·koba mitela, nang·ni re·baanina. Sir Minting Momin, attam like baksa datenga. Hello, rimchaksoa nang·koba mitela nang·ni like baksa re·baanina. Dike apsan dake nang·naba attamna. Ada Rumil Mix TV, joljol on·na man·jaen aratengjokba, nogipa ong·katna nangtainok natenga. O. Deba na·ara kamaisa ong·engen ong·katoba da·na. Sir Minting Momin, 29 like dakatenga, mitela nang·ni 29 like-na da saksa nanga 30-na mo. Dikemung time bok·namjok minute 5-anjok. Sir Minting Momin, haha, ka·dinga, beri ka·dinga. Sir Arwit Marak, siljokse mikkang gitchak, mikil gitchak, ku·chil gitchak nangachim, ku·chil gitchak nangachim, nanga gita silako, ripeng. Nanga gita ma, nang gita silako ripeng natenga, o da·na. Silja mejangade mo silade. Ada Rumil, oh sorry, iara, Sir Romika, blue dakatboda, nate, oh, nang·kode gipin jatni galchangede ade, nang·ni comment-ko. Okay, ma ka·bane, nang·kobade blue dakatjokba anga. Ada Rumil Mix TV, da·o rorode off ong·enga mosa. Indakeen kamai dongjaenga da·alde. Okamatachim phone ka·e natenga. O. Nigil Gumi Prodit M Rong On mitela, Ada Rumil Mix TV mosa natenga. Dikemung, hai mikkang gitchak natenga aiao, ta·mana ni ong·genma. Hello, rimchaksoa nang·koba mitela nang·ni re·baanina. Sir Kamlis G, hi sister, hello, Sir Simsing, Mix TV maiko on mitela. Dikemung, Sir, maike Rokkosti, maike ani changjade, tapo, changja jongba, i bimung gamat. Da·ora abikoba silbate nikengjok, abitangko rasong daka gita natenga. Jonggiparang silnikjaode jawarang silnikgenma, jawarang silnikode ong·geja chanchiaba. Jonggiparang silnikna nanga da·nang adagiparangha, jonggiparangha. Eo, kolachisa gapatanina mitela, ari kolachi man·an kusi dong·aia. Like ba. Aro like-ko nikosade, io mande bang·ani chanchi man·pilaro. Like ka·e ka·e donangoba. Kamlis, Sir Kamlis G, sister, ratinga, hi. Aya, ja·sengjok, da·o minute 3. Dikema adakba joljol ataibo mo. Gumi Prodit M Rong. Sonibar attamrangode MB-na lottery on·bo mosa natenga. Gumin MB, gumichi mande dongjengeri mo. Gumi MB-na lottery kal·ataibota manderang ibarok. Dada kal·atjekonde, kal·atboda mo adakba. Sir Romika, like, mitela, nang·ni like-na. Sir NKM Mix Vlog, AR Marak, nang·koba niatjokne, like baksa 55 gapatjokne, angkoba niatpabone natenga. Sir Mokjon Momin maikone, mikkang pa·nasan re·baijokne baju natenga. Achaji ong·aigenba mitela mo. Nani, deba anga donainok, donani somoi ong·eha. Da minute 2-sanjok. Angade, mai suba sa lottery kal·atgen netenga. Dikema Ada Rumil Mix TV tangka man·jajok on·atgen mosa. Tangka man·joko on·atgen mosa natenga. Sir Makjon Bye bye de, adagipa on·a kode on·ataibo, da·o anga.